Raugar um borð. Á Stjáni, nú get ég farið heim og horta á sjónvarpið. Fólk um borð! Júhú! Er einhver heima? Svei mér þá, það er fólk um borð! Vítu Ingvola, ég kem okkur aftur til menningarinnar. Til menningarinnar? Eftir að þessi ár? Þeir get ekki gert okkur þetta. Við þurfum að losna við þau. Lámað! Nóla. Ég ætla að stýra skipinu. Það er eitthvað mjög skrítið við þetta skip. Draugar er ekki til. Oh,
fara burt við hana. Hann er horfinn. Gjörsamlega horfinn. Þeir á draugum með spínat í haugum. Í Stjáni blái er ég.